Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, sahat ma huriana tu Minggu Reminiscere. Lam jonok ma tu angka minggu-minggu panaonon ni Tuhan Jesus Kristus. Di na masuk hita tu Minggu Reminiscere, hata ni Debata saor ma tu hita sian Roma, bindu 4, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 5. Diuduti ma muse ayat 13 sahat tu ayat 17. Songon on ma didok disi. Beha ma di rohanta? Aha ma jumpang si Abraham amanta i taringot tu daging? Ai ia pintor si Abraham sian na niulana, adong ma sipangasahononna, alai nda tung maradophon Debata. Ai nda on do didok surat i, na porsea do si Abraham di Debata, gabe i ma dirajumi bahen hatigoranna. Utang na so tarjua do upa sijaloon ni na mula ulaon, nda tung asi ni roha. Alai haporseaon do rajumon, gabe hatigoran anggo di jolma na so mangaradoti ulaon, asal porsea ibana di sipintori na jahat. Ai ndada marhite sian patik i ro bagabaga tu si Abraham, nang tu pinomparna na mandok, ibana manean portibi on, marhite sian hatigoran na sian haporseaon i do. Ai aut angka siradoti patik i gabe panean, ndang marguna haporseaon i, jadi pesan ma bagabaga i. Ai dihorhon patik i do rimas, alai anggo so adong patik, laos so adong do pangalaosion. Dibahen i sian haporseaon i do bagabaga i. Asa sian asi ni roha do, ai naeng hot bagabaga i di sandok pomparanna i. Ndada holan di sandok, ndada holan di dongan sapatik ni si Abraham, dohot do di dongan sahaporseaon. Ai ama ni hita saluhutna do ibana. Hombar tu na tarsurat, hupabangkit do ho gabe ama ni torop bangso, di adopan ni Debata Ama i, na hinaporseaan sipangolu angka na mate, jala sijou na so adong hian gabe adong. I ma sahat ni turpuk i. Hamu angka donganku sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, adong do jolma na sintong? I ma parjolo sungkun-sungkunku. Apakah ada manusia yang benar? Apakah kita yang berkumpul di sini ada yang benar? Itu pertanyaan. Pasti do tajaha Roma bindu 3 ayat 23. Seorang pun tidak ada yang benar, semuanya telah berdosa. Alai dibenarkan oleh Tuhan banyak. Molo na sintong ndang adong. Tapi yang dibenarkan oleh Tuhan banyak, termasuk kita yang berkumpul di sini. Kita ini adalah orang-orang yang dibenarkan oleh Tuhan. Marhite si Abraham. Adong dope hita na so mamboto Abraham? Na sekolah minggu mandok na sogot. Bapak Abraham mempunyai banyak sekali anak-anak. Aku anaknya dan kau juga. Mari puji Tuhan. Siapa anak-anak Abraham? Tunjuk tangan, inna. Adong sada ndang olo. Kamu anak siapa, inna? Anak Pak Sirait, tidak mau dia anak Pak Abraham. I ma, anak Pak Sirait do au, ninna ibana. Molo didok ende i, Bapak Abraham mempunyai anak, kita juga ini anak-anak Abraham. Anak-anak Abraham, alai ndang sian pardagingon. Sian haporseaon. Kita ini adalah anak-anak Abraham. I do naeng dohonon ni si Paulus. Mengapa terjadi ini? Karena orang Yahudi tidak mau mengakui semua bangsa di dunia ini menjadi anak-anak Abraham di dalam iman. Didok nasida, holan hami do anakhon ni si Abraham. Kami inilah adalah keluarga Abraham, ninna halak Jahudi. Maka Paulus mempertegas, daong. Sude do anakhon ni si Abraham, semua menjadi anak Abraham karena iman kepada Yesus Kristus. Ndang holan hamu. Maka Paulus mengatakan, mana lebih dahulu antara patik hukum Taurat dengan Abraham? Jika ada bermegah di dalam hukum Taurat, Abraham pasti orang yang paling celaka. Karena lebih dahulu panggilan Tuhan kepada Abraham, setelah itu Tuhan memberikan hukum Taurat kepada umat Israel. Mari kita perhatikan bagaimana cara Tuhan memberikan hukum Taurat kepada umat Israel. Musa, aku telah mendengarkan seruan penderitaan umat-Ku yang ditindas di Mesir. Pergilah, borhat ma ho, palua ma nasida. Boan ma nasida mulak sian parhatobanan i. I do didokkon Tuhan i tu si Musa. Boan ma mulak nasida sian parhatobanan i. Dan setelah mereka keluar dari tanah perbudakan, maka Tuhan memberikan hukum Taurat. Ndang didokkon, on ma hukum Taurat, palua ma nasida, daong. Ndang didokkon Tuhan i. Setelah mereka keluar dari tanah perbudakan, maka Tuhan memberikan hukum Taurat. Apa artinya itu? Hukum Taurat adalah bagi orang-orang yang telah menerima Yesus. Angka jolma naung pinalua do manjalo, mangulahon patik ni Debata. Alai molo si Abraham daong, haporseaonna do. Marhite turpuk on tabereng ma, songon dia do haporseaon ni si Abraham. Pertama, Abraham percaya akan Tuhan Maha Pencipta, akan Tuhan adalah sumber segala kehidupan. Ini yang pertama. Porsea situtu do si Abraham di Debata, na Ibana do nampuna ngolu, jala na Ibana manompa portibi on. I do Ibana nangkin di ayat 7 i. I do Ibana, sijou na so adong hian gabe adong. Abraham percaya bahwa Tuhan itu adalah sumber hidup. Dia yang memberikan segala sesuatu yang ada pada dia. Tuhan itu mencipta dari yang tidak ada menjadi ada, yaitu creatio ex nihilo. Dihaporseai si Abraham do i. Tuhan i panompa. Na so adong i gabe adong dibaen Tuhan i. Na so adong hian di si Abraham ma gabe adong. Laos i do nang ra di hita. Coba tabayangkon ma jo, tingki sorak hita tu portibi on, aha adong? Ndang adong. Ngoa, ngoa ninna, so adong manang aha. Manang aha ndang adong. Ndang adong. Tingki sorak hita tu portibi on, ndang adong manang aha. Alai dung magodang hita, dipasupasu Tuhan i hita. Gabe hita, mamora hita, marpangkat hita. Sude adong di hita. Ingkon diakumonta do i, Debata do mangalehon i. Sian na so adong, gabe adong. Kita harus akui itu, Tuhan berikan bagi kita. Bagaimana Tuhan memberikan kepada Abraham, demikian juga Tuhan memberikan di ngolunta on. Ai tor aha ma taboan sian bona pasogit tuson? Adong diboan hamu? Adong diboan hamu, Ompung? Ah, ndang adong i. Unang na ro hita deba pangaranto nuaeng, na hona lele do sian hutanta hita. Alai ndang adong kan? Tuhan berikan yang terbaik. Itu makanya Abraham mengatakan, Tuhan itu pencipta dan Dia adalah sumber kehidupanku. I do didok si Abraham. Iba i ma na porsea. Na paduahon tabereng ma, beha didok si Abraham di bagasan turpuk on. Abraham percaya sepenuhnya Allah berkuasa mewujudkan firman-Nya yang telah dijanjikan. Abraham percaya sepenuhnya, sai na patuluson ni Debata do na nidokna i tu ibana. Porsea hian do ibana disi. Bereng hamu. Abraham, Kejadian 12. Dijou Debata ibana. Pergilah. Ndang hea do si Abraham, tu dia ahu laho. Bagi Abraham tidak ada tafsiran akan firman Tuhan. Abraham, pergilah. Kamu akan Saya jadikan menjadi bangsa yang besar. Pasupasuonku ma angka mamasumasu ho. Toruanku angka na manori ho. Ndang didok Tuhan i, tu dia ho laho, marhua ahu, ndang ninna ibana. Holan didok Tuhan i, laho ma ho, haluar ma ho, dia percaya sepenuhnya bahwa apa yang telah difirmankan Tuhan akan Tuhan berikan pada dia. Porsea hian do ibana disi. Sungguh luar biasa ibana disi. Jadi ndang pola didok ibana, tunggu dulu Tuhan, laho marhua ahu so jouonmu, ndang ninna i. Ndang songon hita, sai tatafsiri sude, na didok ni Tuhan i pe taulahon, nga sungguh luar biasa hita, nga ningku. Didok Tuhan diulahon ibana, borhat ibana, diulahon ibana i. Dung i aha muse? Bahenonku ma ho gabe bangso na bolon. Ba, nga 99 taon da, songon na songon dope. Alai porsea do tong ibana. Dung pe marumur 100 taon ibana, dilehon Tuhan i ma sada anakhon. 100 taon. Bahkan dikatakan Sara mandul, nga matua. Molo disi nga sae be haumana ninna. I ma hebat ni bahasa Batak i. Nga sae be haumana. Bagas ni bahasa Batak i. Ndang adong be rindang ni siubeonna ninna. Lapatanna aha? Ndang adong be diharapkan. Alai dilehon Tuhan i do i tu ibana ketika Abraham berumur 100 tahun. Dilehon Tuhan i do i. Dilehon Tuhan i do tu ibana i. Ndang sangsi ibana disi, ndang didok ibana i tuntut ibana Tuhan i, daong. Dung i muse didok Tuhan i, lean ma tu ahu anakhonmi. Pelehon ma i. Coba, 100 taon dipaima-ima i. Dung i muse pelehon tu ahu. Memang dalam dunia kuno, adong do songon i molo tajaha Bibelta on. Ada kadang anak itu dipersembahkan bagi dewa-dewa. Dan bagaimana kita tahu bahwa Abraham ketika dipanggil oleh Tuhan dari Ur Kasdim, tradisi mereka ada demikian. Mempersembahkan anak. Ndang laho roha ni si Abraham, ai molo sarupa do Tuhanku dohot na di Mesir i, di Ur Kasdim i, marhua oloanku ho, ndang ninna ibana. Dipelehon ibana do anakna i, diboan ibana tu Gunung Moria. Dia bawa anaknya, Ishak, ke Bukit Moria. Mau dipersembahkan di sana. Disi ma didok Tuhan i, diganti ma i gabe birubiru. Coba kita perhatikan, bagaimana sungguh luar biasa iman Abraham. Dia percaya sepenuhnya apa yang telah dikatakan oleh Tuhan, pasti Tuhan kabulkan bagi dia. Saonari hamu angka dongan, dibenarkan, dipintori ala ni haporseaon, dibenarkan ala ni iman. Olat ni dia haporseaonta? Halak Batak somal didokkon haporseaon ni ise do haporseaonta? Si Tomas. Ah, botul do si Tomas so inna. Ndang porsea saleleng so hubereng. I ma. Boi do haporseaonta i dangol sisilon. Boi do i. Molo di PHD lansia nga hudok hea ate. Ise ma haporseaonna di Bibelta i na sungguh spektakuler ningku. Adong do i Bibelta i. Haporseaonna sungguh spektakuler molo ijaha hamuna Bibelta i. Ise ma i? Si Jakob. Jakob. Jakob itu adalah yang sungguh luar biasa haporseaonna. Dia ma haporseaon ni si Jakob, molo hea bereng hamuna. Yakob percaya kepada Tuhan, tapi tidak pernah mengandalkan Tuhan. Misalna i, Jakob percaya tu Tuhan, alai ndang hea diandalhon Tuhan. Holan pikiranna ipake torus. I ma si Jakob. Hita pe boi do songon i. Boi do hita songon i, porsea do ho Tuhan i, porsea. Tapi tidak pernah mengandalkan Tuhan. Tabereng ma jo parjolo si Jakob i. Parjolo ibana porsea tu Tuhan i, alai ndang hea ibana mengandalkan Tuhan, holan pikiranna. Parjolo abangna diotootoi. Ibana siampudan do, gabe siangkangan. I ma, ala ni halio on. I do ala ni halio. Dung i aha muse? Simatuana. Ndang toho be, sugari halak Batak on nga i deba i on. Simatuana diotootoi. Marmahan do isuru. Molo sorang birubiru, molo polos, nampuna ni simatuana ma i. Molo margandingganding, nampunana ma i. I do. Alai aha terjadi? Asal sorang birubiru, ndang hea birubiru margandingganding anak ni i. Polos do i, dibuat ibana cet, dicet i on, gabe margandingganding, gabe Dombana i sude. I ma. Nga simatuana. Nangkin abangna. Simatuana. Dung i na patoluhon ise? Laho mulak ma imana mandapothon si Esau. Iboan imana ma anakkonna. Iboan imana sude artana. Dohot do istrina anakkonna oto-oto i on. Mabiar mate do on. Laho hamu parjolo, laho parjolo. Alana nga ro si Esau. Esau telah membawa 300 orang untuk menyambut dia. Mabiar imana, so ibunu annon ahu. Alani bagi imana ma rombongan on. Ho ma parjolo berangkat inna. Molo mate ho mangolu dope ahu. Rombongan padua pe songon i. Molo mate hamu mangolu dope ahu. I ma. Borngin i aha terjadi? Maka Tuhan marah. Marsiranggut si Jakob di lambung aek Jabok. Bornginna i digosa Tuhan i imana. Marhite surusuruan. Jora do ho. Idok ho porsea ho tu ahu, alai ndang porsea ho. Igotil ma soitna i. Ndang si Jakob be goarmu. Israel ma goarmu mamungka sadari on. Mulai sadari imana porsea. Dia percaya tapi tidak pernah memakai, mengandalkan Tuhan. Logika terus. Halak Batak pe godang do songon i angka dongan. I do, porsea do ho tu Tuhan i? Porsea. Ai sai di ho marubat inang. I ma da. Na loja ho marubat amang. Jadi sai di ho selama on sian paranormal. Paranormal. Halus do tong idok, molo di hutanta, datu do i. Alai songon paranormal, songon na keren goar i. Boha didok paranormal i tu ho inang? Ah, laho ma, asa tangihon pandita pe inna do. Pandita muse dipaboa. I ma. Partingkian songon on pe jora pe, godang do jolma dangol-dangol sisilon haporseaonna. Iya. Percaya kepada Tuhan tapi tidak pernah mengandalkan Tuhan. Logika sude tapake. Jora ma hita disi. Turpuk on mandok dipintori ala ni haporseaon. Dan salah satu slogan reformasi Martin Luther adalah hanya karena iman. Kita diselamatkan karena iman kita kepada Yesus Kristus. Ibana do na manesa dosanta. Ibana do paluahon hita. Alani porsea ma hita tu Tuhan, holan tu Tuhan Jesus Kristus. Unang taasing be. Unang tadok nangkin songon dakdanak i. Aku ini anak Pak Sirait. Ndang dohononta be. Aku ini anak Abraham. I ma tadok. Unang tadokkon be aku ini anak Pak Sirait. Tapi tadokkon ma aku ini anak Abraham. Ala si Abraham ompung ni nasa na porsea. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho, o Debata Jahowa, di bagasan Kristus Jesus. Nunga dipangkulingi Ho hami marhite hataM, naung dipintori Ho hami marhitehite haporseaonnami tu Jesus Kristus Tuhannami. Alani naeng ma manongtong gomal haporseaonnami tu Ho. Nang songon dia pe hamaolon huadopi hami di tongatonga ni ngolu on, huharangguthon hami ma Ho ale Tuhan. Asa unang mintop haporseaonnami mangadopi angka na masa di ngolunami. Alai tongtong Ho hupajou hami, ndang lingkang ngolunami on sian saluhut ngolunami tu Ho. Alani pasupasu ma hami, jala pargogoi ma hami di tongatonga ni ngolunami, asa manongtong hami porsea holan di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Godang ni Tuhan angka pasupasuM tu hami. Alani i dohononnami do, sian Ho do hujalo hami pasupasu i, ingkon marhapatean tu Ho ma muse bahenonnami. Jalo ma hami rap tangiangnami on, di bagasan Kristus Jesus, martangiang ma hami tu joloM. Amen.